Ja, Remco en Menno op de kamer crossfire spelen. Kikken is lekker. Lekker, kikker. Kik, boom. Kik, boom. Kik, boom. Kik. Menno stikt naar koeienvlees. Da la la di, la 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 la, da la la di, la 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 la. Freddy en Lola. Freddy en Lola. Dat was echt goed, niet goed met geen been. Gooi met geen been. Lekker. Menno is een woody woodpecker. Da la la di, la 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 la, da la la di, la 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 la. Kik, boom. Kik, boom. Flyer Flyer de leader. Vlieg. Lol. Dus. Nooit. Nooit. Niet doen. Doen. Mama gooit met kapotte schoen. Doei. Einde van het liedje. Dag mama. Papa. Hallo meneer de hel.